السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. Hadirin hadirat yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, marilah kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmatnya kepada kita semua, sehingga pada kesempatan kali ini kita hadir bersama di majelis yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan mannennungeng ritu acenningenna atitta untuk selalu mengikuti kegiatan yang mulia ini. Insya Allah, illau doakki ri Puang Allah Ta'ala, arengnga Fuang disi-disingeng supaya saya selalu bisa ikut bersama safari Muslimah NU ini. Insya Allah. Amin. Salawat dan salam pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang senantiasa memberikan petunjuk kepada kita semua, baik untuk urusan linota makkotoparo urusan akhiratta maneng. Karena Rasulullah itu berharap sekali bagaimana sehingga kemudian seluruh umatnya wedding ritu nalolongeng asalamakengnge mappammula ku ri lino sampai di akhirat kelak nanti. Itu harapan Rasulullah. Jadi masare Nabitta yakko takko engka pole ri umma'na de nasalama. Masare Nabitta yakko engka pole sirra umma'na de natama suruga. Masare Nabitta yakko engka umma'na pole Rappeng, pole Kadidi, de natama suruga. Iya. Masara to Nabitta ko engka pole Kulo umma'na. Engka pole Kulo? Engka pole Bulo? Nah. Masara Nabitta ko de natama suruga, ye. Nah, sehingga sininna to malebbi ki hadir, makanya kita itu harus selalu berdoa juga. Perluki simata melo doa. Karena doa itu sesungguhnya adalah perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ud'uni astajib lakum," kata Allah. Illau doa manekko lo ria. Aga jancinna Puangnge ko to pura millau doang, "Astajib lakum." Saya pasti menerima doa Anda. Jadi, aja tabata-bata ye. Makkedai, paja bawani millau doangnge. Ittaku nasedding millau doang. De paja gaga nita mata. Kan begitu. Tabe, sininna tomatoakku engke hadir, selessureng engke hadir, parellu tapaham makkeda yasengnge paddoangeng tetap diterima oleh Allah. Engkami langsung napitakki ko ri lebo'na lino, engka to ritu okkopi matu ri sarimunrinna Puang Allah Ta'ala nappaki nareng. Yang ketiga, wedding jaji letto rillau, letto narekki Puang Allah Ta'ala. Seperti itu, hadirin saya muliakan. Jadi, ko to millau doa tu tellung rupa, Bapak Ibu. Tellung rupa kemungkinan. Yang pertama, apakah langsung diterima oleh Allah? Yang kedua, laing rillau, letto narekki Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga adalah, wedding jaji okkopi matu ri sarimunrinna Puang Allah Ta'ala nappaki nareng. Yang jelas, yakinni makkeda, setiap doa yang kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mesti itu natarima Puang Allah Ta'ala. Iya, mesti natarima. Nah, jadi janganki putus asa. Makkeda macowana seddi timillau doa, appamulaka malolo. Dipaji gaga tak narika Puang Allah Ta'ala, iya. Wah, jangan kita berpikir seperti itu. Iya. Hadirin hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu kita harus selalu berdoa. Jadi itu ko millau doaki, makkasiwiaki sitongenna. Iya ko millau doaki sitongenna tu beribadahki kepada Allah. Dan nanti di akhirat, Bapak Ibu saya muliakan, mega tau maseleng matu. Mega tau manenneng, makkeda kega manengi pole iye pabberena Puang Allah Ta'ala. Begitu banyak yang akan diberikan oleh Allah. Maselengi, manenneki matu. Weh, kega ngangeng pole iye. Dari mana semua ini? Oh, ternyata paddoangenna ero tuli nabaca, tuli nabaca, tuli nabaca tempona ko ri lino, de niarengi secara langsung, woi, mallappo. Ipasipulungengi ri Puang Allah Ta'ala ri seri munri, Masya Allah. Seperti itu sininna to malebbi ke hadir. Nah, kemudian seterusnya, doa ini sesungguhnya bukan hanya untuk kita sebagai orang yang masih hidup atau untuk pribaditta. Tapi itu paddoangengnge bisa juga untuk orang lain. Bahkan sampai sudah meninggal dunia kita harus selalu juga mendoakan. Nasaba magi itu tau matewe sebenarnya perlu selalu didoakan kasi. Magi na perlu illau doangeng to mateta, nasaba iya tu to mate tidak ada yang merasa puas dengan ibadahnya. Degaga masa alena genna sempajanna. Degaga masa alena mega ladde sumbangenna. Tidak ada orang menyebut dirinya, "Saya terlalu banyak bacaan Quranku." Tidak ada seperti itu. Semua merasa kekurangan, Bapak Ibu. Ayenaro perlu bantu nasaba paddoangeng. Selalu kita berdoa, illau doang itu to mateta. Nah, makanya itu Rasulullah mengatakan, "Mal maitu fi qabrihi illa kal gharikil mughawwas." Degaga koromai seddi rupa tau yang tinggal di dalam kuburnya kecuali sama halnya dengan orang yang tenggelam di tengah laut yang dalam. Bagaimana kondisinya orang tenggelam, Bapak Ibu? Maga kira-kira kondisina keadaanna iyaro teko telleng ko tasie, begitu sengsaranya, begitu susahnya, mencekam, hadirin yang saya muliakan. Seperti itu kata Rasulullah kondisinya orang yang berada di dalam kubur. Kapan tidak ada orang yang memberi bantuan, itu bahaya. Tasseleng-selengi kasi to mate tu lalenna kuburuna pada ko telleng ko tengana tasie. Sehingga apa yang dia harapkan? Aga naharapkan to mate nasa Nabitta, yantaziru, simata mattajeng. Selalu menanti. Aga natajeng, aga naharapkan, dakwatan, paddoangeng-paddoangeng. Weh, ternyata rupa le to mate kasi, ko engka nenna kuburuna, selalu menanti doa-doa itu. Siang dan malam selalu itu berharap, takko engka mo tau milla doangengngi. Pole kegani ero naharapkan, makkeda yang pertama nasa Nabitta, tulhikuhum min ibnihi. Tulhiku min ibnihi. Iyanaritu paddoangeng pole ri wija-wijanna. Jadi, iyatu wijai pertama narampe Nabitta. Kenapa anak yang pertama disebut oleh Rasulullah? Nasaba orang yang paling banyak mendoakan orang tuanya adalah anak. Anak emmi tu mega paringerranna ko tu de pajajianna. Anak emmi. Tania menitunna. Anak emmi. Tania to appona, apa iya tu oppoe de nasiaga paringerranna ko nenena. Tania to ritu anakna, appona, dan seterusnya. Iya. Yang disebut oleh Rasulullah adalah anaknya sendiri. Jadi, sukkuruki maraja sosena Puang Allah Ta'ala, yakko takko narekki ritu, iyarega napakitotoriki Puang Allah Ta'ala wija. Karena semua itu nanti akan mendoakan kita setelah kita meninggal dunia. Yakko mateni anakta, de nagatu melo doangki. Yakko pota paling tasiseng-siseng. Jangan terlalu banyak harapanta ke cucuta. Yang paling banyak harapan kita adalah okko wija-wijatta. Iyanatu nassabari, yakko idi wijae tuo mupaki, aja tapaja melo doang tomatoatta. Namo tuo mupi tomatoatta, elo doangengngi salama. Elo doangngi salama atutungenna. Elo doangngi sabbara. Elo doangngi timincingi pakkasiwianna. Nah, pangkatutu tomatoa, de nasabbara moloi atuangenna. Engka tomatoa de nasabbara ye, timacai. Tikere-kere. Idi wijanna tellu doangengngi, aja tagerrai, aja ta asenna. Jangan dibentak. Tomatoa aga iye. Pina macoa, pina pacukkerengeng. Jangan. Didoakan. Ya Allah, kasi pasabbari atinna indokku kasi. Pasabbari atinna ambokku kasi moloiwi acuangenna. Doakan seperti itu. Pada engka mupa indokta? Hah? De. Oh, de na? Tapi mega mupa engka indokna koe. Iya, mega mupa. Iya. Aja tanennaki indokta. Aja tanennaki ambokta, karena memang hadirin sebenarnya orang yang tua itu sudah dikurangi ritu kemampuan-kemampuannya. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi. Siapa yang dipanjangkan umurnya, kata Allah, maka dikurangi penciptaannya. Yakko macoai tauwe, kuranni tenagana. Yakko macoani tauwe, kuranni pakkitanna. Cocok mogaro? Cocok. Yakko macoani tauwe, kurang paringkalingana. Yakko macoani tauwe, kuranni tinrona. Kurang tu? Iya. Yakko macoani tauwe, kuranni isinna. Iya. Kurang maneng. Iya. Kuranni anrena, kurang maneng. Karena Allah mengatakan, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi." Siapa yang dipanjangkan umurnya, pasti kurangi ancajingenna. Iya. Kuranni paringerranna. Silalona pura ifanre, naseng melo sika manre, nak. Depa nangka wanre. Kan begitu. Aja tapaja panre kasi. Aja tapaja jampangi. Tingngerai maro riolo makkeda, "We, mattattaungeng iya napanre najampangi indokku." Mega indo 10 anakna de nangka naddareki parakei anakna. Tapi biasa engka anak-anak dari 10 anak itu belum tentu engka ceddi de naddareki parakei tomatoanna. Cocok? Cocok sih. Tapi narekko anggota NU, muslimat NU, makanja maneng ko tomatoanna. Allahu Akbar. Iya. Degaga barani mette paluppu saddan yolona tomatoanna. Apa yang mereka lakukan? Wanita NU, muslimat NU, apa yang dilakukan? Selalu berdoa. Ya Allah, tapasabbari kasi atinna indokku moloi acuangenna. Ya. Sehingga engka tomatoa sabbara kasi. Dan itu bagus. Nah, sininna to malebbi ki ade, apalagi ri munri matena, ilo doangengngi. Aja tapaja melo doangengngi, idi wijanna terutama. Nah, Aya tona tu nassabari Bapak Ibu, yako pura tu ilemmu atau mateta magi taroi aseng ko mesana. Itaroi aseng. Kenapa ada namanya di situ ditulis? Nasaba yakko mateni anakna matu, mateni eppona, mateni anakna eppona, mate toni eppona, eppona. De nagaga. De nagaga milo doangengngi. Tapi engka anggota muslimah NU lalo. Nita ukina, anggota iye. Sabaku iye tilo mamajis taklim iye. Tilo mangodo-ngodo. Leppani milo doangengngi. Leppang. Leppang milo doangengngi, minimal nabacangi surah Al-Fatihah. Tapi ko degaga asenna, labo bawammi tauwe. Naiya kuburu iye sa, aja na mujampangi, degaga misseng ko. Tau pole mi atu. Dan seterusnya, dia muliakan. Nah, sininna to malebbi ki hadir jadi itu anak. Jadi idi wijae ilo doang kasi tomatoatta. Yang kedua, naharakka to mate, yaitu saudaranya. Jadi ko dua tellu ki masselessureng, aja lalo to malomo sisala-sala. Jadi tu gaga milo doangki matu ko mate ki. Iyana passasakki di masselessureng, tajani matu dega selessuretta jampangiki iye. Iyana mate ritu, na mate ki hadirin saya muliakan, idi mariolo mate majai sipata, mappaleppa maneng selessuretta laingnge. Alhamdulillah, mate jagoe. Kan begitu. Tapi narekko makanjaki lo selessuretta, makanja kasih sayangta, yakko engkaki pole, mario maneng selessuretta, alhamdulillah, engki daitta pole, alhamdulillah. Meloki madde, makkeda adi-aditta maneng, magi na masijaki madde, de, muddam nupaki kasi. Itu bagus. Tapi ko engka selessureng pole, makkeda selessurengna maneng iyalengnge, mateni, engkasi. Engkasi, angare si melo kajajiang iye. Yako maddeki, syukur maneng, weh, ala deceng masija madde. Berarti itu tidak bagus. Ya. Yang terakhir diharapkan to mate untuk bantu iyanaritu sadiqin lahu, sahabat-sahabatnya semua. Nah, ini alhamdulillah Muslimat NU Kabupaten Sidrap banyak mi sahabat-sahabatta. Banyak mi teman-temanta. Alhamdulillah, banyak mi sahabatta. Yakko engka mate matu ceddi koe, niga melo mate mariolo? Sininna yehe milo doang maneng. Semua kan berdoa itu. Bukan hanya surah Al-Fatihah. Tapi malampe bacana iyaro ye. Nah, agani bacangai to matewe. Jadi iyaro na yang kalinga permintaanna ibunda, ya. Jadi begini, iyatu pabbaca doang itu biasa yobbi, ya dua rupa biasa tiyobbirengngi. Nomoro seddi baca doa wariala, iyarega baca doa untuk to mate. Yang kedua adalah baca doa salama. Nah, tapi begini dulu. Kenapa kita panggil orang baca doa? Karena orang itu diyakini diterima doanya. Yakko engka tau de tayakini doanya itarima, jangan dipanggil itu. Ya. Ya mito yobbi ko. Yangga makkeda matanre-tanre ro tingkatanna. Matanre-tanre ro pangka'na sesena Puang Allah Ta'ala misalnya. Mareppe-reppe ri Puang Allah Ta'ala. Mustajab padongenna. Itu yang dipanggil. Nah, kalau kita ini imam, kenapa imam yang dipanggil membaca doa? Karena dianggap imam itu adalah orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Nah, tapi de' to na sininna timangngi wedding yobbi. Ya, kong karita kedo-kedona de' pada makanja, iya. Idi bawanna bacai. Idi bawanna. Iya. Nah, jadi sininna to malebbi ke hadir, dan ini menjadi masalah biasa. Ya, ko mega ki melo mabbaca doang. Ceddi mi imang. Seddi kampong melo mabbaca doang. Terutama ko pura malleppe tauwe. We, marakko bawa yaro burasakna matta. Ye. Ye, apalagi ko lonto pura toni kira. Matareng yaro birinna ro. Ye, mattaje, Pak, tau mabbaca doang. Dimaklumi juga kasi Pu Imang. De naulle layani maneng secara langsung tu, secara langsung, ye. Ye. Nah, de to na melo makkeda ko bawani masiji pusakang. Pokokna passadia maneng ko tue. Anremu ko bolata. O imangnge ko bawa masiji maddoang. De to na melo. Mesti lo bolana. Ah, kewalahan. Nah, pertanyaannya adalah, wedding moga idi punna bolai sendiri, baca iyaro paddoangengngero? Jawabannya, bisa sekali. Bisa sekali. De nasisemmi. Artinya wedding ladde. Wedding ladde. Ye. Ye. Ah, daripada monroki mattajeng, nangka tamutta kasi melo massiara misalna, ya idi nabaca. Ya, idi nabaca. Makanya dulu itu engka dua imam. Engka imam orane, engka to imam makkunrai. Dulu begitu. Sekarang hilang. Teddeng iyaro imam makkunrai iyaro. Ah, inna kita mau bangkitkan kembali melalui NU, supaya engka si paimeng itella imam makkunrai. Na mega macca kui, macca manekki. Ye, macca manekki. Nah, sebenarnya ini ada tesnya, ada tesnya, tapi saya tadi tidak sempat buat karena banyak kegiatan. Insya Allah nanti saya kasih Ibu Haji, setelah selesai baru bisa dibagikan, insya Allah. Ya. Baik doa wariala, kemudian doa selamat. Ya, doa selamat. Ya. Ah, sini to malebbi ke hadir, doa wariala itu begini. Ya tosiro narekko idi mappabbaca doang, aja tacallai ro pabbaca doangnge. Pekko yaseng makkeda dicallai pabbaca doangnge, 10 warialana. 10 to baki. Tasseddi-seddi. Ye pole ri jangnge, ye pole timorengnge, ye pole wattangnge. Wah, bae. Siseng nawaseng. Makkedai Pu Imam, pabbaca doangnge untuk iga iye, makkeda, "Sininna warialaku, ya maneng." Cicenna. Iya. Cicenna kasi, apa melo si lette Pu Imam lo bola laingnge. Ah. Nasaba yakko mattungke makkuro hadire semuliaka ta 10 warialata, 10 mi bawa bola nenreki Pu Imam 100 wariala. Ikka 100 mabbaca doang. Puru memengngi Pu Imam. Iya, tassisenna. Sininna warialaku, iya mate pole ri iya, sia pole bapakna, iya maneng. Aja namidi bawang, ingerate pole bapakna. Iya. Engka to tu keluargana meningera, dininger keluargana bapakna. Jadi wali-wali. Keluargaku Pu Imam siba keluargana bapakna. Ya, ambo anakku, ya maneng, ya manenna. Ah, satu kali dibaca, hadirin saya muliakan, iya. Nah. Ah, iya tosi narekko baca doa salama, saya kira kan rata-rata itu satu kali karena satu acara. Oke, itu sudah bagus. Ah, tradisitta idi, melo bagi ya. Depa, de topa. Oh, iya. Aja jolo, Pak, mereppa itu. Tapi, yakko doa, baca doa salama, begini. Sininna senna, ko natujuki ritu pappenyameng, babbaca doaki. Atau terhindar dari musibah juga membaca doa. Ya. Doa salama. Ya. Sebagai tanda syukur juga kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Nah, yakko doa salama, misalnya engka bolata baru, abbaca doa salamaki. Karena kenapa? Setiap ada nikmat yang diberikan oleh Allah, kemudian kita berdoa di situ, itu mustajab. Iya nengka pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, elo doaki. Yulle mabbangun bola, pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Baca doa di situ, mustajab doata. Engka otota baru, bacaki doa di situ. Karena itu nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan baca barasanji, Pak Ibu. Iya ko engka bolata baru, barasanjiki. Kenapa? Salah satu cara menghadirkan Rasulullah di rumah kita itu adalah pada saat kita membaca barasanji. Pada saat kita bermaulid. Jiko hadir Nabitta ko bolata, insya Allah itu akan mancaji saba sehingga amangi bolata, insya Allah. Malah Syekh Khalil Bangkalan itu pernah mengatakan melalui ceramah Ustaz Yusuf itu saya sampaikan, makkeda ko engka bola yang rima maulu, sitaung iyatu de nanre api. Satu tahun itu ke depan de nanre api. Iya ko engka bola pura yang mauluki. Makanya ko engka acarata maulu laloki, abbarasanjiki. Iya, abbarasanjiki. Sitaunna te naseng iyatu, de nanre api ye. De nanre api tu bolata sitaung, insya Allah. Karena kenapa? Pernah hadir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya ko hadir Nabitta ko bolata, de ritu, de gaga musibah wedding kenna iye. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, lalenna Quran malebbi e, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Tidak mungkin Allah memberikan cobaan, siksaan, musibah ketika engkau Muhammad selalu berada di tengah-tengah mereka. Nah, iyatu ko mabbarasanjiki, iyatu ko mammauluki, banyak ulama-ulama kita itu melihat secara langsung kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu ko engka bolata baru, mabbarasanjiki. Nah, engka otota baru, mabbarasanji tokki. Karena di situ adalah bagaimana kita menghadirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga iyaro otota mabbarakka, manyameng yola salama, baca doa salama ki kero. Engka sapeda casta. Hah? Baca doa. Baca doa ya. Bara salama-salama ipake. Iya. Malah biasa temui tak dompeng, traktor, dompeng, nalia baca doa tau ya. Kena salama. Engka na tak jaji, abbaca doaki salama-salama akikah. Mabbarasanjiki supaya hadir Nabitta menyaksikan anak kita mabbarakke ro wija-wijatta, insya Allah. Itu yang kita harapkan, Bapak Ibu. Engka tosi makkeda bid'ah. Awe, bid'ah sih. Iya. Karena kenapa? Mungkin mereka belum memahami. Ya. Depa napahang iyaro sehingga selalu disalahkan. Tidak mungkin ulama kita melakukan iya ko manesse salah. Tidak mungkin wali-wali Allah melakukan kalau itu adalah kesalahan. Tidak mungkin, ya. Wali-wali Allah itu sudah berkomunikasi secara langsung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Yakko sala memengngi, pasti pura teguri okko Nabitta, "Hei, pappisau tu. Anu sala iya tu," dan seterusnya. Ternyata tidak. Asining tantu malebbi ki hadir. Jadi, kemudian iyaro ko mabbaca doaki, perlu dihindari juga, aja na maladde pakaraja ro posi bolae. Ya. Apa biasa tu engka mabbaca doa ko posi bolana. Dulu kenapa di situ orang membaca doa? Karena macike-cike, macipi-cipi bolana to riolota, jarang maloppo. Akko mi rong kaonrong. Ako de mabbaca doa. Apa engka metto je tu kaposi-posi. Bettuanna cecce de posi, posi bola. Kaposi, posi tanah. Itu posi tanah. Ya. Mala biasa engka masa makkeda iyaro Hajar Aswad, nasengngi posi'na Puang Allah Ta'ala. La haula wala quwwata illa billah. Jadi ajaki nangka kaposi-posi. Ya. Dega posi bola, dega posi'na bolae ali ri tengnga mingka. Dan itu tidak perlu dimuliakan. Sedangkan lagi Hajar Aswad, sahabatna Nabitta makkeda, "Seandainya saya tidak pernah melihat Rasulullah mencium Hajar Aswad ini, saya tidak mau mencium Hajar Aswad." Apalagi ko posi bolata. Ya. Jadi, ko meloki mabbaca doa, koniro makanja nonre tettu da matu manre sibawa. Yang seterusnya, narekko meloki mabbaca doa, iyaro pattuanata, sikira-kira iyaro napujie matu pabbaca doangnge. Aja nasisala iyaro pabbaca doangnge sibawa anre itaroi koro maturo. Pu Imang, maladde penyakit mana? Sokko napau. Nappi makkupu imangi. Wih, mate, masolang nasi. Mate tongeng ka nasi. De nahusu milla doa. Jadi, ya, wedding to tu yakkuta-kutana makkeda agaro napuji-puji Pu Imang biasa. Ye. Ya. Ye. Nah, ya ko makkedai, senna, nasu palekko. Nasu palekko. Ye. Ya ko makkedai, anu biasa puji-puji Pu Imang. Asenna coto misalnya. Coto sih. Ya ko engka maka. Ya ko engka maka. Ye. Aja nero napuji to mate nasaba tania na to mate melo manrei. Ye. Apa ilasai tu to mate. Ah, jadi kemudian tabe. Sebagai contoh, ko meloki mabbaca doang, ko baca doa salama jolo. Ah, pertama, ikiringngi Fatihah Nabitta. To? Ah, ko meloki pabbasar makkeda ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam syai'un lillahil Fatihah. Bacanganni. Ya, wedding matoki makkeda untuk Nabitta Al-Fatihah. Wedding mato makkeda, ya. Yang kedua, ibacangenni Fatihah sininnaro lise bolanaro tau mangobbi'e. Untuk sininna lise bolana punna bola Al-Fatihah. Tuo mate Al-Fatihah. Ko meloki pisahkangngi untuk keluargana sininna keluarga, sininna keluargana punna bola matewe Al-Fatihah. Kemudian sininna keluargana to mate iye tuo mupa Al-Fatihah. Amo tuo bacang itu Fatihah. Ya. Ah, setelah itu, ibacani, wedding ibaca Qul huwallahu ahad. Ya. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin. Nappa ibaca cedde surah Al-Baqarah. Alif Lam Mim sampai humul, ya, ada di situ. Ya. Puraniro millau doanni. Millau doanni. Yako doa salama, dappa salama. Inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa ziyada fil. Yako de yapale paddoangeng ugi nanta pake. Puang, arengngi adisi-disingeng sininna punna bola. Arengngi kasi umuru malampe. Pattuju lalengngi sininna wija-wijanna, makkotoparo manettunna. Pattuju kasi, pattuju lalengngi usahana, pabbarakkai jama-jamanna. Itu kan doa salama. Ayakko misalna takko de'pa yapalai paddoangenna ara'na. Nah, nanti insya Allah nanti kita, saya buat dulu bagus-bagus, baru di-share nanti, dibagi insya Allah. Iya. Nah, jadi sininna to malebbi ki hadir, yakko purani ribaca mani paddoang doa salama, ya, yakko misalna bola, ya ilo doang makkeda, "Iya Puang, pabbarakka iya bolana nonroi kasi." Sininna ritu marana. To? Patennangi pineddinna, panyamengi pineddinna, dan sebagainya. Aja kasi tapabbittau iye punna bola monri bolana. Ekko oto, Puang, passalama-salama kasi napake otona lo makkasiwiang, lo jama jama-jama linona. Ya, banyak kita doakan seperti itu. Ya. Nah, sining to malebbi ki hadir. Ya, tapi kalau tadi itu doa yang berbahasa Arab itu semua juga tercakup di dalamnya itu. Ya. Iya tosi narekko, sebelumnya, jadi ko pura baca maneng paddoangeng ero, tutup dengan surah Al-Fatihah. Ya. Misalnya tutup ni, "Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in." Al-Fatihah. Itu kan. Ya. Cuma begini, susunannya juga itu, ko meloni baca doanna, meloni baca paddoangenna, anu juga makanya baca puji-pujian, alhamdulillah, kemudian salawat, kemudian baca-baca paddoangeng. Pura paddoangetta, salawat si, nappa alhamdulillah, kemudian terakhir Al-Fatihah. Nasaba iyatu paddoangnge ko engka salawatna mesti natarima Puang Allah Ta'ala. Iya, mesti engka, mesti natarima Puang Allah Ta'ala, iya. Ya, itu. Kemudian narekko paddoangeng untuk to mate, ya pada muro onna pertamana, baca Fatihah dulu kepada Rasulullah, kemudian baca Fatihah ke seluruh keluarganya, punna bola, seterusnya, bacami tadi juga itu, "Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas," kemudian tambah awal surah Al-Baqarah. Iya. Kemudian bacani paddoangetta, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Yakko makkunrai, "Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha." Yakko maega, 10, "Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum." Ya. Pikkuni naseng ko sicampur makkunrai orane, ya moro ipake. Yakko hum ipake, maccinrola manenni makkunraie. Ya, kero ye. Banyak doa-doa. Ya Allah, Allahumma jal qabrahum raudatan min riyadil jannah, misalnya. Eh Puang, pancaji kuburu'na bagian dari taman-taman surga. Ya, jadi itu. Nah, sininna to malebbi ki hadir, kemudian ya terakhir doanya juga ditutup alhamdulillah, kemudian Al-Fatihah. Itu. Sini to malebbi ki, seterusnya, iyaro idi adatta idi, Ogi e terutama, lenne memeni nanrewe, anre-anrewe, nappa tuda pabbaca doae. Kenapa seperti itu? Sebenarnya namu de gaga anre-anre, jaji motu baca doangnge. Tapi idi Ogi e, magi dipalenne langsung, nasaba yakkasiriseng idi Ogi e ko to mattajeng, gara-gara anre mi tajeng. Pura mabbaca doang imangnge, tabe Pu Imang, napi massanggara ilaleng. Onroki jolo tudang-tudang. Napi nasu pala, ye, iti e dan sebagainya. Wah, masiri kasi ta mattajeng. Ya pokoknya memeni, purana Al-Fatihah, waladhdallin amin. Tabe. Ta bismillah. Jadi begini, iya ko tapersilakan itu manre, Bu. Oh, Ibu. Tapudangi makkeda, tabismillah. Kenapa itu yang kita ucapkan? Sampai selama ini kan tamasei-masei. Banyak orang tidak baca basmalah itu. Manre bawammi nasaba nallupai millau doang. Jadi supaya maringerang manengi, iyaro ipudangi, tabismillah. Supaya melo doangi. Minimal bismillahirrahmanirrahim, nasaba magi. Kapan ada orang makan, minum, tidak membaca basmalah, yewa sianre ko setangnge. Jadi itu penting juga. Wedding moto yala tamase-masei ta bismillah. Tamase-masei ta bismillah. Supaya ro tau melo manre, dia ingat bahwa ada doa sebelum karena banyak orang lupa, Bapak Ibu. Mega tu takkalupa ko melo manre. Apalagi ko napuji ladde ni ero nanre, anre we. De na. Mallulisu ni ko tigorona. Iya, de na kapaddoangan, nampa bawang mi, nagarusu bawang mi. Kita niat, jadi tabe idi ke hadir, suatu saat nanti kita menjamu tamu dan sebagainya, iyaro makanja tambai bahasata, makkeda tabe, tabismillah. Ningerang itu, makkeda, oh, engka bismillah ibaca. Iya. Sebab kapan orang tidak baca basmalah, yanre-anrena ko setangnge. Yanre-anrena ko setangnge. Iyatu maderri engka to manre tellu penne de na messo. Lahiranna alena manre, alena timpu, tapi yang menikmati adalah setan. Nasaba itu setangnge, namu melo ni timpu nanreta, wedding mupa nala. Masih bisa diambil itu. Bakal tamani pi melalenna tigol, masih bisa itu dimakan oleh setan. Makanya nappagurungngi Nabitta makkeda, iyena engka to takkalupa mabbismillah dutu melona manre, mattengnga lalo mani napaningerang alena de na bismillah, makkeda laloki bismillahi awwalahu wa akhirahu. Wa akhirahu. Makkeda Nabitta nigi-nigi baca paddoangengnge, istaqa'a syaitan. Oh, tallua-lua setangnge. Nalua mana iyaro bakso e tellu mangkok. Nalua. Nasaba ibacani bismillahi awwalahu wa akhirahu itu. Nah, jadi ipalenna memenni supaya de nattaja kasi pabbaca doangnge. Ya, seperti itu tujuannya sebenarnya. Tabe, tabismillah. Ya. Tabismillah supaya ningerangi alena makkeda, oh, ko melo manre tauwe minimal mabbismillaki. Iya makanja itambai Allahumma barik lana wa qina azabannar. Penting wa qina azabannar. Aja lalo tanre de tabaca wa qina azabannar. Saba iyatu anre-anreta makkokkoe, Ibu, kita tidak tahu bagaimana prosesnya. Dari mana itu? Halal maneng muga atau de, sigaru-garu atau bagaimana? Ai, sehingga perlu kita berdoa wa qina azabannar. Engkamma na anre-anreta yang tidak sesuai dengan aturan agama, yanre, jangan itu menjadi sebab kita masuk dalam neraka. Iyanaro rillau makkeda wa qina. Tapi narekko manessani harang, jangan baca doa. Jangan baca basmalah. Madosaki narekko mabbismillaki, iyako manessani harang. Misalnya manessa anre harang. Misalnya, ya, misalnya katakanlah babi misalnya. Melo manre, bismillahirrahmanirrahim. De nawedding. Atau wassele anre, anre tania to anre najisi, tapi wassele anu de namanessa. Anu de namanessa. Mala makkeda tauwe, de ga jama-jamana ero makkuro bawang najama. Aja ta bismillah. Iya, aja ta bismillah. Iya. Jadi kesimpulanna, Bapak Ibu saya muliakan, sininna jama-jama salae, de naweddikki mabbismillah ko melo ipugau. Misalnya engka tau melo mappabbitte manuk bangkok. Bismillahirrahmanirrahim. De nawedding. Sebab anu maja. Meloi ikodong buah paona bali bolae. Bismillahirrahmanirrahim. Bara mega iga nala. De nawedding. Kan itu haram. Iya ko macinnaki millauki. Ya, jadi aja talai agaganna bali bolata ko de tapura rillau. Pa mega tu macapa? Mega macapa. Apalagi ko capa loka, unga loka, macapa. Nasa siruntu pi koro pasana pi pudang. Dauk teloro, dauk keloro. Mandari tu macapa tau. Buah-bue. Nasa nubane jolo ko. Cawangi. Maderri itu cawangi. Na melo mi mappabotting ko sideppe bolana, ko piro matu pulang. Kada pura katu mala daung cawangi. Pekkoni ekko mateki masija. Depa napura pudang mateki, de pada-pada bala. Kecuali ko engka bali bola makkeda, "Ndi, yakko macinnaki matu, engka mana tacinna ko sideppe bola, lamuki halala." Ah, boleh. Tapi aja tosi tu mallangganang. Jana mappasa. Hukum mana dulu, Ma? Wih. Sisemi ada kesempatan. Weh. Apa lebbo pula. Jadi, iya, seperti itu ya. Baik, saya kira itu yang kita sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya, insya Allah, untuk kita semua. Tentu kehadiran kita semua di sini sangat luar biasa pahalanya, melebihi ketika kita sholat sunnah 100 rakaat. Luar biasa itu ya. Ya. Nah, saya akhiri dengan ucapan minallahi musta'an wal itiklan, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.